Ka KSU Lembaga Shillong Mingin Circle rengkan bar kejing senran jong ka organizing committee ke KSU CEC hapa kejing lam jong somla Clean Star Shabong ubri organizing secretary ke KSU CEC hake khatnyo tri unaitung ahajar pon reu kalalej ban khang kherdep ya kawai ke jaka mane blai muslim lane ka masjid kabala kenno ba ka dei kabla tbi an kabadon haforlong ki noi lam ka senggilong ba yegni jaka balas dang ban tei ya ketika masjid kadai kebala kamtrai da wei barjela ubala itu kerteng kumu Nurul Chaudhry bat long ba ya gedeng masjid la tbi an klem ki kot gisla bat ki jing yobor ki kot ga seng kem syam lailat ban beteng ka jing te ya gedeng masjid ha ketika jaka ha ke bagila khang sundan da ketala kum gadak jong ga jing pen senge ya ketika jing te ya ketika masjid bat tat onda ga seng kala yo ban pej yi kot gisla ki babiang kila ban trei yang jangka KSU Central Executive Council hadirin maklayo jintip kadon ka jintay kita di mandir di masjid ani kita jangka pulo marmar hi keseng kelawan no menehi sindap naka jalang umat kurang sing minta kasih seng kelalap ba yakni ke masjid ka kot kesla ade keteng yang tahu Nurul Chaudhry ba imtip siat anu yakni ke jaka bat ini hangni kadan ru construction ke bat mai yakni ke building balai mala di yakni ke pelingo ya seng hi beroi ba kumno klaim deyo jingbet anu kim sutei katomon kita ki mandir kita ki masjid hangni haka jela ke jongi di nakaliang kaseng minta kasih belakang no yakni masjid tat andala yo ban pej kita ki kot islam badi teng jongno manu baladi yakni ke jaka syakini ki barjela